Hem along ningkon thang problem ave bo laso choi chingchoi apot kopilo ladak pinso atum ta cleavage ave ma ladak ke chest lapu pu ke kachibhak adim bo ladak ke ne ta asin ke dovekpo. Just like that ne ta ne sin dolo kopilo ladak kepost set nangji ke. Ako arloso ta dolang kepost dun Sunita ko. Kopi kam lo kepost dun anke Sertalin Killingpi pu la ta post. Konane ho. Konane lipo. Ne methang chilipo. Binong Kronjang bolke. Don't give a fuck a meaning chininedet ma. मतलब है कि don't give a fuck का meaning नहीं पता क्या बोला, हाँ? तो फिर उसने क्या reply किया पता है? Nangpai amak chotlo pu. Pilo la, kijume atum kitin ma ha? Ingcham ma lapu henlo ma nangkipu ne bang akimi si nangphan nangkethan bo pilo la an keningje ne ke nang. By chance nangpai aphan अगर तेरा मम्मी को बोला कि तेरा मम्मी ऐसा है वैसा है, तेरे मम्मी का नाम लेके गाली दिया तो क्या तेरे को अच्छा लगेगा? साला बड़ा आया मेरे को सिखाने कि क्या पहनना है क्या नहीं। Songjati so, Songjati so ya. Songjati so ruko. Kopi miyong nang comment kipi. Hey ni, don't take out the name of whole community just because of some nibas ta ho. Laso Songja Tokbi he pai chinilo lahenlo kijuno nangkipu. Kopi miyong hode laso comment lo. Konane do ho. Laso. Chinidunde ne ta.